Amalawi amene ali m'mayiko ena amadziwika bwino kwambiri ndi nkhani ya ulemu, kuvomereza kugonja, kusafuna mapokoso komanso kukhala anthu omvera za anthu ena. Koma si zimene zikuchitika ku bungwe la MEC ndi mkulu wa bungwe la MEC ameneyi Annabel Mtalimanja amene wakanisisa kutula pansi udindo regardless kuti pali pressure yochuluka kwa anthu osiyanasiyana amene sakumufuna mzimayi pa udindo umenewu. Dzina langa ndine Sam Mavita. Musiku alero tikhala tikukambirana nkhani imeneyi ndiye tiyeni mukhale pomwepo. Mkulu wa bungwe loyendesa zisankho ku Malawi Annabel Mtalimanja wakanisisa kutula pansi udindo wake ngati chairperson wa bungwe la MEC ngakhale pressure ili yochuluka zedi. Iwowo akukakamizidwa kuti atule pansi udindo wawo. Mabungwe omwe si aboma mdziko la Malawi akhala akupereka pressure kwa mkulu wa bungwe la MEC kuti atule pansi udindo maka posakondwa ndi mmene akugwirira ntchito yake. Koma Annabel Mtalimanja akhala akudandaulidwa kuti akugwira ntchito yawo mochita kuoneseratu kuti akutenga mbali maka pokondera chipani cholamula cha MCP, komanso kuti madandolo ambali zina zomwe ndi monga zipani zosusa Annabel Mtalimanja sakuwathandiza osusawo olo kusova mavoto awo. Anthu ena ozukuta nkhani akuyankhula kuti Annabel Mtalimanja akanatha kutenga chisanzo zakagwiridwe ka ntchito kwa yemwe anali mkulu wa MEC mu 2020 achifundo kachale, omwe anthu anawatamanda kuti anayendesa bwino zisankho za 2020 mokomera aliyense. Anthu ochuluka amanena kuti ngakhale chipani cha DPP sichinadandaulepo za mmene achifundo kachale anagwirira ntchito ayi, ndipo DPP inakhutira ntchito za akachale ngati nkudandaula. DPP imadandaula makhoti ndi mabungwe omwe anapanga zinthu zoti DPP ichoke pa mpando, koma akachale ndi chisankho cha 2020 anachiyendesa bwino zedi. Potengera izi, anthu akhala akuti Annabel Mtalimanja akuyeneka kusatira mapazi akachale osati ngati mmene akupangira mokondera panopa. Madandaulo sakuwasova, nkhani sakuzimva, komanso osawathandizira anthu odandaulawo. Pamene mabungwe omwe si aboma akhala akudandaula za Annabel Mtalimanja, nazonso zipani zonse zosusa boma zakhala zikudandaula bungwe la MEC kuti sili kuwathandiza ayi. Zipani zosusa zakhala zikudandaula za wapampando wa MEC kuti ndi mwana weniweni wa John Tembo yemene anali president wa chipani cha MCP, komanso madandaulo akhala akubwera maka machini omwe bungwe la MEC likugwirisa ntchito popanga kalemberayo, zimene osusa boma akuti machini akufuna athandizire kubera zisankho kuti chipani chimene chikulamula panopa ku Malawi chizawine mu 2025. Koma ngakhaletu pressure ilipo yochuluka yakuti Annabel Mtalimanja atule pansi udindo wawo, iwowa atemesa nkhwangwa pamwala kuti salola zimenezo ndipo sangatule pansi udindo. Mkulu wa MEC anayankhulapo masabata apitawo ndipo anatulusa chikalata chonena kuti satula pansi udindo ndipo sizitheka. Koma mafunso nkomati mabungwe akuti Annabel Mtalimanja atule pansi udindo chifukwa chakuti sakuyendesa bwino MEC, nawo azipani zosusa akuti Annabel Mtalimanja atule pansi udindo wawo sakuyendesa bwino MEC. Koma Annabel Mtalimanja akutemesa nkhwangwa pamwala kuti sizitheka ndipo iyeyi sangatule pansi udindo. Pamenepa zitha bwanji? Kodi zisankho za 2025 zizakhala zokomera anthu amene azavote? Zisankho za 2025 zikhala ndi ubwino umene tikhonza kuzalankhulapo kuti at least tapindulapo izi. At least anthu amene anayima panzere mama wakuti akavote akhutisidwa. At least china chilichonse chimene tinkachiganizira chikuyenda mchimake zizachitika motero. Langa dzina ndi Sam Mavita. Pasikenepa pali mavideo awiri kuphatikizapo video imodzi imene tinkafotokoza za MEC komanso Annabel Mtalimanja herself. Is Sam Mavita here. Tikakumane komweko, koma please mukumbukire kupanga subscribe.